Halo dokter, kenapa ya kok madu bisa dibilang lebih bagus daripada obat batuk? Cochrane udah neliti sebanyak 800 anak lebih yang batuk dan dikasih either madu, obat batuk kayak dextromethorphan, diphenhydramine, bromelin, placebo, dan juga no treatment. Hasilnya, madu lebih efektif dibandingkan placebo, no treatment, dan diphenhydramine buat ngurangin frekuensi batuk. Dan sama efektifnya dengan derivatif morfin, yaitu si dextromethorphan. Nah, dari sini kita belajar kalau madu bisa jadi alternatif yang lebih baik dan lebih aman dibanding obat batuk bebas yang punya risiko efek samping, terutama pada anak-anak. Untuk next-nya, kalau sampai ada anak yang batuk, dokter bisa resepin setengah sampai 1 sendok teh madu diminum sesuai kebutuhan, terutama sebelum tidur. Jadi dokter andal dengan genggaman, salam Alamedica.